Paithago TBS ni chairman Dhananjay Gonchandra ni mungwi NCC thana o khlaijakha FIR. FIR khlaikha TSF ni kwcham haste tangphang John Debbarma. Abo hai kheno a salo haste ni Human Rights Commission ni thani TBS ni chairman ni mungwi kok silchamung yapharkha John Debbarma. Board exam o Roman script bai swikhaino FIR khlaijaknai hwnwi TBS ni board chairman Dhananjay Gonchandra sao hwnwi hasteni kaisa newspaper o koktwma ongkhormani patimungno twi haste gwnangwino chakha uphla kaphla. O patimungno sejawi phasalo TBS ni chairman Dhananjay Gonchandra ni thani Roman script for Kokborok Choba Mothani bwkhaktwi deputation yapharjakmani logi logi phasal charigo TBS ni chairman Dhananjay Gonchandra ni mungwi NCC thana o khlaijakha FIR. FIR khlaikha TSF ni kwcham haste tangphang John Debbarma. FIR khlaimani jorao bini logio tongkha TSF ni Town Committee ni President Satyajit Debbarma, Assistant Secretary Runit Debbarma akosong. Abo hai kheno Tiprasarokni manthaino twi human rights violation khlaijakha hwnwi kok silchamung tubui hasteni Human Rights Commission ni chairperson ni thani TBS ni chairman ni mungwi kok silchamung yapharkha John Debbarma. Tini chwng NCC ma phaimani khe abono ang tini ani mungwino FIR lodge khlaikha against Tripura Board ni President Doctor Dhananjay Ganchaudhary ni mungwino FIR khlai rwkha. Tamo hinkhe chwng saimano kisa swkang newspaper o nukha je Kokborokno Bengali script bai simi ma swinai hinwi samani. Aboni bagwi chwng tini police thani FIR khlai rwkha. Tamo hinkhe amo kaisa discrimination khlaijago. Tai amo violation of the rights, amo kaisa rights, mani students on right no violate khlaimani. Tamo hinkhe chwng saimano Tripura Board impose khlai maya. Kokborokno nwng bo script sini siya bo, bini bo capacity bai bo amo impose khlai tong. Khai maya abo. Hani bagwi amo kaisa fundamental rights no borok violate khlai tong. Hani bagwi FIR lodge khlaikha. Tamo khe chwng nukha Chief Minister jephru reply rwo chini leader of opposition no. Kokborok subject swithani board to thanani reply chwng nugo. Kuno Bengali script hwnwi compulsory khlaijakya hwnwi bo reply rwjak. Hwnkhe tini oro Chief Minister sai tongma jaga o bo baikha swikha je Bangla ma swimanai hinwi student rokno. Hani bagwi amo fully chini rights, students ni right no twinai discriminate khlaio, tai borok abo kaisa violation khlai tongo, aboni bagwi chwng FIR khlaikha, omo wngkha NCC thana o. Amo hai kheno chwng Tripura Human Rights Commission o thangwi aro bo chairperson o submit khlaikha, tamo khe omo kaisa human rights violation. Tamo khe omo kaisa indigenous rokni right, jephru 99% student rok demand khai tongo, Tiprasa rok demand khai tongo. Nwng chini kokno khwnaya, mane chwng deprive khlaijak tongo, which is totally against the rights, human rights violation. Hani bagwi chwng Human Rights Commission o thangwi complaint rwkha. Tamo khe chwng saimano kuno Tripura Board omtwi khe impose khlai manya, bongni odhikar kwrwi impose khlainani. Karon o Tripura Board ni jeta chwng nugo ar kobor tongo je Kokborok bai kuno script, bo script sini sajakya. Lusai subject bai Roman script sajak, kintu Kokborok bai sajakya. So, option kaini ma rwnai wngthung borok. Hani bai chwng tini complaint khlaikha, ang oro complaint kharikha ta tini NCC thana bai Tripura Human Rights Commission o. Newspaper o swijakmani koktwma kubui phano wngthung, phiyaba sak baithani kok baino kotor jwngjalo klaijak tabuk TBS ni chairman Dhananjay Gan Chaudhary. Kok silchamung manmani yagulo tamo saktharmung naharno NCC thanani police tei Tripura State Human Rights Commission abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulni simi salsangni kokthum chini khorang.